I see the sun rising up again, casting the darkness all away. Kuleno, let's arise. I take back our land. I see the sun rising up again, casting the darkness all away. Kuleno, let's arise. I take back our land. Ŋutifafa mate ŋu nɔ anyi nenye be nɔ woɖo aʋa me kple Mawu nɔ. Ɖe esia ta nu sia nu si nèƒã eƒe kutsetse amia na wò. Enye nyi yi afɔ, yi ŋkɔ, yi ore, yi eke. Nenye be ne eku, fire le ƒoƒoma, mieɖo la nɔe nu. Ɔkaka. Ɔkaka. Okaka. Trova. Meɖe gbe na wò bena neva nɔ nye ŋkɔ. Va. Va afi sia. Iyafo. Iyafo. Ŋkeke si dzie wò ŋutɔ nèdo vlo ɖokuiwò eye nèvae kpɔ ɖokuiwò le dzogoe baɖa ɖe dzia, ewɔe bena nèdo dzugbe wò ŋutɔ ɖokuiwò nu eye ŋukpe sia ana anyi kple wò kakatsɔ yi ɖa. Ele kɔa bena nèdo dzugbe le wò kirizi nu eye wò ŋkɔ xɔasia megaɖo asixɔxɔ aɖeke o eye nenema ko wòanɔ kakatsɔ yi ɖaa. Eye asixɔxɔ aɖeke megale nu o. Ao, Mawu nɔ si menyea, wɔe bena dzobi tɔxɛ magakpɔtɔ le lãme nam, eye nyemaɖe mɔ bena ame aɖeke wòado dzugbe nunye o. Oo, nèɖe afɔ da basike dzi, eye nɔ gbesɔsɔ bena xɔe be aɖi baɖa ma ɖe lãme. Tsɔ nu si nenye tɔnya nam, gake nègbe. Azɔa matsrɔ̃ mia katã. Oo, kpɔkpɔ ma mate ŋu kpɔ du mi ɖe du sia dzi o. Oo, kpɔkpɔ ma mate ŋu kpɔ du mi ɖe du sia dzi o. Oo, kpɔkpɔ ma mate ŋu kpɔ du mi ɖe du sia dzi o. Oo, kpɔkpɔ ma mate ŋu kpɔ du mi ɖe du sia dzi o. Etɔ asieke ƒe mawuwo. Miva bena yewoakpe ɖe nu woanɔ te ma. Ao! Oo! Ele be aʋawɔaɖi ɖase. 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 Eze n'igwe. Eze n'igwe. Nèda ɖe dzinye. Nu ka tae nèble ye nèva wɔ ɖeka kple o? Nu ka tae nèdo ŋukpem nenema? Yi afɔ, tɔsisi yibɔ ƒe mawunɔƒe vi, ɖiɖi yewo ti kua? Gbeɖe, nyemate ŋu wɔ ɖe miaƒe nya dzi o. Aʋa le wò ɣlia me. Ena dada wò aɖewo. Wò dɔkutsua aklẽ. Nenye be wò viviti abu. Wò nuxaxa, wò vevesese, wò aɖukliɖuɖuwo, wò katã woaƒo ƒu. Ŋutilãwò aɖo anyigba me, si anye dzesi na etɔa baba. O, mate ŋu vem o. Enye nye denyigba sia ƒe dzɔtsoƒe. Mawu nɔe menye. Mele agbledenyigba sia dzi miliɔn aɖewo nye sia. Mi mate ŋu wɔ o. Mi mele titina ƒu ɖe pako o. Mawu Ŋusẽkatãtɔ si wɔ teƒe sia. Eva be yeagblẽ wò ɖoɖoa dome na wò. Eye wòwɔ ɖeka kple Izeburuwa. Ne woate ŋu dɔ si nu wodia gɔme. Megaɖo mɔnukpɔkpɔ aɖeke o. Tɔnye. Ebube dzi ke. Denyigba sia ƒe dzidzimevi. Ŋutsu sesẽ, vi gbã na Obele be ŋusẽtɔ gã. Wovana sa fia dua ƒe dzidzimevi medo gbe na wò. Tɔnye, enu sia ete ɖe dzinye eye wòle nye xam. Gake evi aɖewoe nye sia, naneke megale edzi dzem nyuie le denyigba sia dzi o. Eye azɔa, medi bena miawo katã nu sia nu eh, nenɔ nye kpɔkplɔ te, nye hadzidzi kpakple gbɔgbɔmeŋusẽwo katã, nu sia nu nede ta agu kpakple nye lɔlɔ̃a wonenɔ nye afɔ te. Evinye. Ɛ̃, tɔnye lɔlɔ̃a ŋusẽtɔ. Atiwo kple anyigba wole wò kpɔkplɔ te. Vɔvɔ̃ aɖeke manɔ eme o. Nu siawo katã wole wò kpɔkplɔ te. Akpe na wò tɔnye, ewòe nye ŋusẽtɔ. Kalẽtɔ ame aɖeke mawɔ baɖa agblẽ wò ŋkɔ gbeɖe o. Eye agbe didzie nanɔ le míaƒe denyigba sia dzi. Ese ave me. Ese. Eye aleke nɔ ali ɖo? Efɔ nyuie ebe mado gbe na wò eye mado gbe na manɔzatɔwo katã. O, esia edo dzidzɔ nam ale gbegbe kple kadede si ne le dzi yim le mia kple vinye dome. Gake ame ye nèle srɔ̃a su ge. Tɔnye, megati di o. Le madidimea míele srɔ̃ ɖe ge. Ah, enyo gake ele be nàɖo ŋku. Neke gblɔ nam va yi tsã bena manɔ te le yeƒe master xɔxɔ megbe alo meɖadzea? Ao, meɖadze o. Megblɔ nenema gake. Mi ɖo la tɔ dzra nanewo ɖo. Fiavia hã eɖo la sɔgbe nyuie. Alo mekpɔe nenema. Mekpɔe. Etɔ mía kple mí nɔna nya sia gblɔm ɣe sia ɣi. O, edzɔ dzi na ŋutɔ bena nànyi vinye ƒe srɔ̃. Nènya wobina ye ɖeka le xɔa me ɖa yina vɛ kpɔe. Akpenɔ kaka fia bubutɔ. Gbeɖiɖi ke nye sia. Mele agbagba dzem gake nyemete le naneke gɔme sem o. Miele nu veve wɔm kplem. Taflatse minɔ te. Medzro. Wò hã nèdzrom ŋutɔ. Nu ka wònye le dzɔdzɔm? Nèti kpo ŋutɔe alo mekpɔea? Mele gidigidi kple srɔ̃ aɖewo dim be mase. Nu sia te meva ɖo. Meli nyuie. Nyemegbe o gake fifi la ya, medi be nàgblɔ nu si nye wò kuxia nam. Azɔa anye bena nye srɔ̃nye. Nèwɔna ɖe sia ɖe be mako nu. Azɔa gblɔe nam, nu kae nye kuxia? Nye gbɔgbɔwo tsaka. Wole nye tsakam ale gbegbe. Edrɔ̃a? Ɛ̃, edrɔ̃e baɖawo ɖeɖe ke ku mele. Meɖo la tsɔ nu siwo do tame o. Edrɔ̃a eva na eme eye edzɔna ɖe ame sia ame dzi. Nenye bena esia nye drɔ̃e ɖeka si mekua, nyemabu tame sɔgbɔ o, gake esia koe nye esi mekuna ɣesiaɣi. Nya ka nèdi la gblɔ? Ɖe nèle vɔvɔ̃m be yeanɔ du kplem abe srɔ̃wò enea? Gbeɖe o. Enyo. Ƒe nenie ma nèle nye lɔ̃m? Eƒe gbogbo aɖewo. Eye nèka ɖe edzi be yeanɔ du kplema? Nèdzro nam zã blibo la katã, eye nenye be nu kea mebuna tame kuna ɖe nu o. Azɔ gblɔ na ɖokuiwò bena yekpɔ nyɔnu aɖe si ate kpe ɖe ye nua abe ye srɔ̃ ene. Eke ne nye mele afi sia nɔ ge o. Nu kae nye be mele afi sia nɔ ge o? Enya mae wòle be na nàgblɔ nam a? Megblɔ nya sia elabena meyɔna ɖe nu ɖo ta ɖeke ta o. Nenye be meva hã, enya baɖa aɖewo ko mesena ɖe to me. Nu sia tae mewɔ biabia sia na wò. Ne meɖo nya ɖeke oa, nya madzo. Nu ka tae nèle nu sia katã wɔm kple? Nya ka nèdi la gblɔ? Nu ka mewɔ na wò? Nèle nunye dam. Nèdona ŋukpem le afi sia afi. Mebunam o. Eye wòe nye ɖetugbui si ɖe ge mele. Hee megblɔ na gbe sia gbe bena mía kple míekpɔ ɖo kadede me o. Nu ka ta nèle ɖokuiwò fɔ sẽe bena yeayi ɖe nu si mekpɔ va me oa dzi? Taflatse na wò nya siwo míegblɔ míegblɔnɛ xoxo, nyemegadi be wòagava eme ko o. Taflatse, dzidzɔ gbɔgblɔ na dukɔ bena menye ye srɔ̃. Nyemekpɔ ɖe srɔ̃ o. Esia neɖo tome na wò. Nu ka dzɔ ɖe mia kple Ekene dome? Nɔnye. Mía kple naneke ŋutɔ medzɔ ɖe mía dome o. Vɔa nènyaa, etsina dzi eye wòle míaƒe kadedea tutum. Nu sia medo dzidzɔ nam o. Gake nènya nɔnye, mena wòse gɔme gbogbo aɖe bena nyemenya nu si mawɔ kplii o. Gake egbe. Ɖekakpui ma si be nya gbɔ nètria, elɔ̃ wò nya gbɔ ale gbegbe, eye lɔlɔ̃ si wòɖena fia wòa, nyemekpɔ eƒe vo o. Nenema, míeke le nenema eteƒe didi va yi vɔ. Megbale nenema o. Eye lɔlɔ̃ ma si be nya gblɔm nèlea, ekua, megbe ƒe nyae o. Nɔnye megale nenema o. Nu ka ta, Daimɔn? Nu ka tae nèdzo ɖe mɔ ma dzi? Elabena nye ɖeka menya nu si wɔm melea, gake nyemenya nu si tae mia dometɔ aɖeke ŋutɔ mele nye nya gɔme sem o. Eye ma. Meka ɖe edzi bena nu sia metso Bina gbɔ o. Elabena miaƒe kadedea, eƒe gɔmedzedzea edze gɔme kple Obina. Ɖekakpuia mate ŋu awɔ nu veve kple wò. Nènya nu si taea? Ne menye bena plani aɖeke mele wò ŋutɔ asiwò oa? Plani aɖeke mate ŋu anɔ anyi nenye bena lɔlɔ̃ meli o. Nɔnye ye ma. Daimɔn, bu tame, bu tame. Eye megblɔ nya ɖeke nɛa? Nu kae nèkpɔ mɔ nam be magblɔ na ŋutsu aɖe? Be magblɔ nɛ bena mele drɔ̃e baɖa aɖe kum zã sia zã ku ɖe nua? Gbe sia gbe loo. Nèdi bena magblɔ nɛ bena le drɔ̃e si mekua mea? Mekpɔe mía evea ƒe alɔlelea mete didi oa? Bena nu baɖa aɖe dzɔ ɖe mía evea dzia? Mad. Nye meka ɖe edzi nɔ bena nèɖo la gblɔe nɛ. Eɖo la se nu sia nu si nève eme le drɔ̃ea mea? Enya ka tso edrɔ̃ nya mea? Ye dim nèlia? Enyo ne nenema ya dzo gblɔ na dzilawo. Nu sia mate ŋu tsɔ agblɔ nya sia na tɔnya ye nye nu si nyemate ŋu wɔ gbeɖe o. Mate ŋu vem o. Mese nya si gblɔm nèlea gɔme. Menya be nèlɔ̃ eƒe nya gbɔ ale gbegbe. Rose, lɔlɔ̃ xɔasi, ŋutɔ nèse nya sia nya si gblɔm melea gɔme o. Melɔ̃ eƒe nya gbɔ. Azɔ nyemegate le tame bum o, eye naneke megate le edzi yim nyuie o. Metsaka ale gbegbe. Mele nɔ be nàtrɔ tamesusua? Ku ɖe nu ka nu? Kple susu bena wòanye ye srɔ̃. Nya kae nye ma gblɔm nèle? Kple nya si amewo le gbɔgblɔma, esia mee nye nyametsotso gbã si nàwɔ. Elabena nu siwo nele dzɔdzɔma, ele bena wò ŋutɔ nàbu tame nyuie nàkpɔe. Nyɔnu ɖe sia ɖeawo mele wò tsɔ ge abe gbãtɔ ene o. Menye esia. Ɖetugbui sia, enya nu sia nu ku ɖe ŋunye eye wòsɔ gbe be yeanɔ du. Akpe na wò. Akpe na wò ɖe nusɔsrɔ̃ ta. Xɔlɔ̃nye mègabi dzi do mo dze eme. Nèsia? Nènya nu sia? Nèyɔm akpe ɖe wò nuƒoƒoa ta, eye enya ɖeka magblɔ na wò akpɔ nya ene ka wòagbɔ. Mèganɔ nu dem ƒome bubu ƒe nya me o. Tsɔ yi edzia. Mayɔ wò nenye be mehiã wòa. Akpe na wò taflatse meɖo dɔ wluiwlui aɖewo dza vɛ o. Nu ka dim nèle? Meva eye mekpɔe bena medza va xɔ nye nuɖoɖoa, gake mekpɔe be gbɔgbɔa wozi ɖoɖoe. Ele be nàhe wò gbeɖoa. Menye nu sia nu si ŋutsu dzina ye wòkpɔna o. Nu si dim nèlea, ye nye fe. He fea, eye nàvo le ɖokuiwò me. Ame siwo ne le tsi lem le tɔmea, mefia bena wole tɔa nu dam o. Ame si dzo bia, etsina tɔ ƒe mɔ. Mía nɔgã, menya nu si yeanɔ ƒo nu, gake nyemese naneke gɔme o. Nu kae wòle be mawɔ? Efe ka wòle be mahe? Taflatse gã ɖe na wò. Nu ka wòle be mawɔ ale be mavo? Efe si nèɖua, efe si nàxea. Adi abe enye nu si nèhiã le ɣeyiɣi sia me o, gake anya. Yi gɔmedzedzea me. Tso kaka esime wowɔ anyigba kple gbɔgbɔ wa. Na anagba ti ke wa, womeɖona seɖoƒe o. Ɛɛ, Ogirisia, togbɔ be meɖo be kesiwo ɖe didi ŋutɔ hã oa, yeƒe kewoa, eɖo ame gbagbewo kple ame kukuwo katã ƒe ŋutinya. Nu si dim nèlea, ye nye fe. He fea, eye nàvo le ɖokuiwò me. Ame siwo ne le tsi lem le tɔmea, mefia bena wole tɔa nu dam o. Ame si dzo bia, etsina tɔ. Yino Guata. Okaka! Okaka! Trova! Meɖe gbe na wò bena neva nɔ nye ŋkɔ. Va! Va fi sia. Eya vo. Ŋkeke si dzi ye wò ŋutɔ nèdo vlo ɖokuiwò eye nèva kpɔ ɖokuiwò le dzogoe baɖa ɖe dzia, ewɔe bena nèdo dzugbe wò ŋutɔ ɖokuiwò nu eye ŋugbe sia anɔ anyi kple wò kaka tsɔ yi ɖa. Ele kɔa bena nèdo dzugbe le Ogirizi nu eye wò ŋkɔ xɔasia. Nèɖe afɔ teƒe si ke dzi eye nɔ gbesɔsɔ bena xɔe be aɖi baɖa ma ɖe lãme. Tsɔ nu si nenye tɔnya nam gake negbe. Azɔ matsrɔ̃ mia katã. Oh! Oh! Asampete. Wodia ekpena. Megaku wò aɖatsiwo ɖe anyigba o. Neglo negloa natsɔ avɔvu tsutsu le wo ŋkume. Ŋutsu ɖe sia ɖe si dro agba ekpena eye wo ŋutɔ nya nu si ta wodroe ɖo. Biɔ eklo se eye wòagblɔ ŋutinya ɖe na wò. Nu si tae eƒe goa trɔ va zu eƒe aƒeme, afi si wogbena ɖo. Ƒo nu. Yi afɔ. Yi nugoatɔ ƒe nunyuiewɔla. Nyemedi bena mafi miaƒe ti o. Azɔ sie vevesese va ɖo akɔ dzi nama. Ele bena maɖe nu sia nu gɔme na mi. Ku ɖe ave si nu wogbe nu lea. Be madzo le srɔ̃nye ƒe dumea. Elabena egblɔ bena kukuwo ƒe azã. Wole yɔ ge le asigbe ɖe sia ɖe dzi. Le asigbe ɖe sia ɖe dzia, kukuwo ƒe azã le eme va ge. Ku ɖe wò avifafa ƒe ŋutinya ŋutia, la nɔ afi sia egbea. Na ŋutifafa kpɔkpɔ, medo ŋugbe na wò. Nenye bena anyigba kua, hafi ŋdɔkutsu ate ŋu ɖiɖi va edzi. Eye Uru ƒe dzɔdzɔmewoa, woatsrɔ̃ keke. Alo ɖe nye mele afi sia? Alo menye nye nyi Iyafoa, tɔsasrɔ̃ katã ƒe Mawunɔ gã, eye mía tɔgã kekeake si le dziƒoa, si wɔ anyigba, meye ɖom fia. Nenya nu sia vinye. Amegbetɔa agbetɔ koe dzinɛ mate ŋu ge tso atsi me o. Nenye ana dɔ le ame aɖe wuma, meɖo mɔnukpɔkpɔ aɖeke bena wòadze eme woatsɔ nuɖuɖu nɛ o. Enya siwo nègblɔa mesi. Teƒea edzidzi. Gake mɔzɔzɔa medzidzi nenema tɔ kake o. Medo dzidzɔ nam bena fifi la ye nèva le nya siawo gblɔm nam o. Medo taflatse tɔnye. Nyemenya ale yi mawɔ agblɔe o. Eye nu sia nua ele nam ko abe tsɔ meva yie. Meke dzi bena magblɔe ne nɔnye gake meli. Wò nyawoa ele eme. Enɔwòa ame nyui aɖe ŋutɔ wònye do ve na me va yi. Eɖo nu sia nu si ana bena nàdzo le viviti me ava kekeli me. Eye mele bɔbɔe ɖe nam be maŋlɔ be nenema o. Mekpɔa vinye, evie nènye eye nètsi vɔ. Eye meka ɖe edzi le nye dziwo me bena. Nètsi vɔ eye nàte ŋu lé be na ɖokuiwò. Eye nu si wɔ ge nye hã melea, ye nye be makpe ɖe nuwò ale be tsɔmea wòanyo. Akpe na wò tɔnye. Efia bubutɔ, efia ne Amanasa fiadua. Edzantatu sesẽ, naneke mate ŋu ƒo wò da ɖi o. Nye fia, kalẽtɔ ŋusẽtɔ gã aʋawɔla si ƒe ve mele xexe blibo la katã me o, agbe didi na wò, nyemaŋlɔ be wò kpɔ gbeɖe o. Nèɖo susu ɖeka si ɖi enɔ tɔ ale si woƒona ŋkɔ na ma, eye mia kplia dzɔdzɔme ɖekae le mia si. Melɔ̃ mi. Mele nye ŋutete wɔ ge ale bena mado dzidzɔ na wò. Tɔnye, mele dɔ me yi ge, mava kpɔ agbalẽ aɖewo gbɔ le afi ma. Enyo vinye, enyo. Ŋkekea nenyo na wò. Enyo tɔnye, enyo tɔnye. Atsala mɔ. Ŋutinya ke anɔ agbe kple gbɔgbɔwo dome nenye be dzɔdzɔenyenye meli o. Eo, ee, mebena mada akpe na wò ɖe wò dzɔdzɔenyenye ta. Ame nyui aɖe nènye. Wòe nye ame nyui kekeake kple xɔse ɖe dɔ si nèwɔna dzi. Dɔ siwo nèwɔna ma elili ma ale gbegbe. Eye wòe nye fia, efia ɖeka si le dzi ɖum le wò dɔ si wɔm nèlea me. Nènya nye fiadu sia, ehiã aɖaŋudzela abe wò ene. Ehiã miaƒe nukpɔkpɔwo, eye meka ɖe edzi nɔ be ɣesiaɣia manɔ wò yɔm eye nàma wò sidzedzewo ɖewo kplem. Ge ɖe eme, ʋɔtrɔ le ʋuʋu. Fiavi edi ɖeka. Woe zɔn. Medo gbe nye fiavi. O, mexɔ gbe. Kaka me nègbɔ. Tsɔ zã meva yi eme gbɔ, eye meva be makpɔ ɖa. Gake mama ke gblɔ nam bena, Ezã do be nàmlɔ anyi. Gake esime mekpɔ nye fiavia, nu ka wɔm wòle? Enɔ medina be yeado nya nye mo. Oo, nu sia menyo o loo, ɛ? Enɔa nyɔnu sesẽ. Ye ɖeka te wɔna nu sia nu le aƒe sia me. Mehiã kpekpeɖeŋu o. Wò ŋutɔ nèdze sii. Oo Mawu nye, nènya? Efia sia meɖo ŋutsu aɖeke o, ye ɖekae. Ewɔ abe nèle ɖokuiwò flum loo. Nèkpɔea, ŋusẽtɔ gã aɖee wònye. Ye ɖeka kpɔna míaƒe fiasã sia ta. Gake ehiã kpekpeɖeŋu. Eye wòya srɔ̃ ɖe. Esrɔ̃ ka? Esrɔ̃ menya si me sia. Nenye bena srɔ̃nye wònye nyawoa, make nɔ eƒe fiasã me ɖa. Nɔ te nye magblɔgblɔ na ve dzina ɖe na wò. Me nenema ye o. Nɔvinye ye koe ma. Taflatse nàtso mɔ nam loo. Rose, nu ka wɔm nèle le afi sia? Le wò ɖetugbia mea, ɖetugbui tɔ̃lia. Wò nya dzɔ, ame tɔ̃ le woa me. Ẽ, ye ma enye ame aɖe si klẽ abe ŋdɔ ene. Ẽ, ye ma ele ame ene gɔ̃e ma. Ẽ, nyateƒee. Esrɔ̃a ye nye ame ma si be nya kplɔm mi le gake ele bena míado gbe ɖa ale be baɖa aɖeke megava nɔ anyi o. Nu sia nu ayi nyuie. Gbe ɖa sia ye míado. Nu sia tae míele gbe ɖa dom ɣesiaɣi ɖo. Game mekpɔ yi o, elabe ŋkekea egbɔna. Ẽ, nya siwo katã nègblɔa wonyo eye yeƒe ƒea tɔgbuiawo mekpɔ ɖo kpe le dzi o. Míele te nɔ ge akpɔ ale yi wòava nyea. Meka ɖe edzi bena anyo ya koe. Ese, ese, ese. Nu sia tae mehiã na wò nyatiwo ɖo, eye wò dzia edona dzidzɔ na nye dzi ale gbegbe. Taflatse, yi ɖe edzi míakpɔ. Nènya nu sia, nye fia. Edidi eye wòle be míanɔ te. Ee, nya ka nèdi la gblɔ? Ee, ee, enua míkpɔe vɔ alo nya kae míagagblɔ? Esrɔ̃a ye wònye alo mee ma? Ele ko abe na nyɔnu sia tso dzi gbɔ va na mí ene. Ee, ye ma nye fia. Ele be nàyi nyatiwo dzi míakpɔ. Eye ana bena míaƒe agblenukuwo ŋutɔ hã woayi ŋgɔ na mí. Ɛ̃, nye fia. Gake wò ŋutɔ kpɔe ɖa, mía kple wòa míesena mía nɔewo gɔme nyuie, eye naneke mate nyi nya ɣaɣla na mí o. Eye nu siawo katã, nu nyui aɖe ko wòanye, alo mema? Tso dzɔdzɔme yina ɖe dzɔdzɔme siwo gbɔna dzia? Enye fia, nyee ɖo la kpɔ egbɔ bena kuxi aɖeke mava o. Eye manye fia. Le nyateƒe mea, dzi megaɖe le ƒe o. Enya kae le asiwò nàgblɔ? Enyo. Azɔ ɖe, enya kae nàte ŋu gblɔ nam fifi lae? Enya ka gblɔm gbɔgbɔwo le? Nu siae mele didim be mase. Nu sia nu ate ŋu yi baɖa nenye be mímexɔ dzigbɔɖi oa? Afɔku gã aɖe ado tso eme nenye be míeɖe afɔ. Nu ka? Nɔnye. Ɖe wowɔ ŋda na wòa? Nɔnye, nu ka ta nèle nya sia gblɔm? Vinye, mebuna tame ɣesiaɣi gake nyemehena nu sia ɖo o. Nènya nu sia, nu kae nye koe? Mele vɔvɔ̃m ale gbegbe elabena nye susu megate le eme dzem o. Tɔnye, nɔnye, nyemable mi oa? Naneke ŋutɔ medzɔ o. Ne eku ɖe nye drɔ̃ewo ta ya, papa, naneke ŋutɔ meku ɖe srɔ̃nya nu o. Nègale nya ma gblɔm kea? Alo mèse nu si ƒe nya gblɔm míelea gɔmea? Alɔlele ƒe nya sia, egale tame na wòa? Ɖo tom, ɖetugbui. Ne mènya nya si nàgblɔ atsɔ ɖe nu sia gɔme nam oa, nyea nyemada asi ɖe nu sia dzi kple wò o. Gbã, nèdo go kple ɖekakpuia le nɔnɔme aɖewo si gɔmee nyemese kpɔ o. Eye esime míeva nya, mesu kɔsiɖa ɖeka oa, nègblɔ be yele alɔ lé ge kplii. Oo, nɔnye, wò tritɔ sɔŋe nye sia loo. Wò tritɔa? Ekema nenemae ŋkekeawo le du ƒumee ma? Kɔsiɖa ɖeka megbe koa, nèva afi sia va le eƒe alɔlele ƒe nya gblɔm, eye nèdo kpo alɔ̃dɔdɔ zã me. Ee, ɖetugbui! Ame sia ame si nàkpɔ bena naɖe mele yiyim nyuie kplii oa, nèɖo la nya. Dze eme. Nèse dze eme, srɔ̃nye. E, mekpɔe bena eɖo la ɖɔli xɔ, elabena naneke mele yi nyuie o. E, nènya nu sia, vinye? Akpe na wò nu sia. Mesu akpe o. E, tsɔ yi ɖe dzia ku ɖe Igbenbala ƒe via nua. Ele bena míanya nu gbogbo aɖe ku ɖe alɔlele sia nu, ene kpea? Fia bubutɔ, meka nu sia dzɔ oa? Alɔlele ma egli. Ee, nènya nu sia, nu sia mate ŋu yi abe ale yi nèle gblɔm o. Nyemeka ɖe edzi bena ate ŋu yi nenema o. Nu sia wòe adze eme. Tɔnye, mese wò nyawo. Enyo, enyo, kuxia meli o. Fia bubutɔ, esia ya nèdɔ ne dzi. Ele be wò ya nàdze eme, ẽ? Emɔzɔzɔ didi aɖe wònye. Umm, gake nèɖo la nyae be vinyee wònye. Ẽ, nènya nu sia, vinye. Àkpɔe bena nenem menya nya sia. Akpe na wò do ŋgɔ ne sia. Mesu akpe o, fia bubutɔ. Ke ne nu kawo ne le afi sia? Meva bena mava kpɔe. Nu ka ta nèva afi sia ɖo? Ɛɛ, ye ma. Nuwo koe tsi tame na le zã katã me. Eye taflatse ɖe nu si nedzɔ ɖe mía me nyitsɔ va ya ta. Taflatse na wò meɖe kuku tsɔ nu sia ke. Enyo mexɔe. Ehe, enyo akpe, akpe nɔ kaka lo nye lɔlɔ̃a. Ee, mebena mabiɔ naɖe, medzi bena míadro aɖu nu vi aɖe. Akpe, gake nènya, nyemele naneke ɖu ge wòtrɔ sia le afi aɖeke o. Nyemesɔ gbe o. E, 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 mele gbesɔsɔ fifi laa yi aɖu nu kple ma. Eke ne nu ka ta esia nèdze be yeanɔ ƒo do nam? Maɖe asi le nunye maʋua? Gake srɔ̃nye nènye. Le wò drɔ̃e me. Megbe nya sia nɔ. Megbee nɔ bena dzo megablo nagagblɔ nye kpakple balo le be naneke ko o. Diamond. Nɔnye. Nèwɔe nyuie be nèle aƒea dom. Gake fiasã me míele. Nèɖo la ɖiɖi gbe. Nyɔnue nènye. Nɔnye, etsi kɔ nam. Megblɔe nɛ be nete ɖe aga le nunye. Gake egbe. Diamond, esia su nenema. Ele be nànya nuƒoƒoe. Wò ya nya si mele gblɔgblɔm afi ka woka na wòea? Eye o, ele na wò be nàte ɖa le nye mɔ dzi. Ekene, medo taflatse. Ele be nàtsɔe tsɔ kii ne sia. Enyo, mama, kuxi aɖeke meli o. Akpe na mi kaka madzo. Ɖetugbiviwo ma, eye nye ame si ava na viŋutsuvi wòanɔ wò ƒomea me. Eye esia nèɖo la dze agbagba eye be ƒoea tɔgbuiawo mekpɔ gblɔ naneke ku ɖe enu o. Ɖekoe míanɔ gbe ɖa dom bena tsɔ si gbɔna nu sia nu wòayi nyuie. Nu sia nu ate ŋu va yi baɖa nenye bena mieɖe afɔ aɖe do ŋgɔ. Mɔzɔzɔ didi mieɖo la nɔ te. Nu ka? Tɔnye, nètsaka ale gbegbe, nu ka wònye? Nènya, xevi sia di bena yeafla tɔ gã ɖe hafi ayi afi si wòle didim la yi. Eye le toa mea, ati aɖeke ŋutɔ meli si dzi wòadze ɖo oa? Ele nɛ be wòafɔ kaba eye wòanɔ gbesɔsɔ na mɔzɔzɔa. Evinye, medi bena míaƒo nu. Azɔ nɔ anyi. Taflatse, nyemeɖo mɔnukpɔkpɔ aɖeke o. Meɖo mɔnukpɔkpɔ aɖeke o. Nu sia tae nèblema. Elabena mele kakam ɖe dzinye o. Ɛ̃, megblɔ nya sia ɖe wò ŋutɔ wò nyo na tae. Gake nègabi ŋutɔe be nèva nye dilɔ gbɔe. Alo mèkpɔea? Mandy, nu si mewɔa ɖe míaƒe xɔlɔ̃a tae. Melɔ̃ wò. Nyemadi be nu baɖa aɖeke wòadzɔ ɖe dziwò o. Taflatse medzo. Fi kae nèle? Mele tɔnye ƒe aƒeme yimee. Elabe nyemagate ŋu nɔ afi sia kple wò o. O, taflatse la, megayi o. Azɔa, nu ka tae medi be madzo? Rose, wòe nye xɔlɔ̃ ɖeka si meɖoa. Nyemedi bena nàdzo le gbɔnye o. Nɔ anyi míawɔ susuɔ. Manɔ anyi míawɔ susu ka? Ku ɖe nu si ne le dzɔdzɔm ma nue. Nènya nu sia, Mandy? Enya si dzilawo gblɔ neɖo la se woabe nya tsɔ wɔ dɔ. Nye meke ƒo nu kpli etsɔ va yi. Míeƒo nu sɔgbɔ eye nyemagblɔ able oa. Enya siwo wogblɔ kekea nyemese gɔme o. Gake enya si wole dzidzim la gblɔa le mamlɛ nua meva se gɔme bena ŋuɖoɖoa ele teƒe dzidzi aɖe le mía gbɔ le afi sia. Togbɔ bena menye enu nyui aɖe ŋutɔ wònye hã oa, ebe enyo eyɔnɛ bena gake meka ɖe edzi be ɖe ŋutɔ wole yɔm la. Wu Inogwata. Eye ma aleke nèwɔ kaka nya ŋkɔ sia? Meku drɔ̃e. Tɔnye drɔ̃e sia ɖo vɔvɔ̃ nam. Nu ka wòle be mawɔ? Tɔnye nu ka ye mawɔ? Oo, mate ŋu nɔ nenema o. Nèle srɔ̃ ɖe ge. Nèle srɔ̃ ɖe ge gake kuxi aɖee li. Gake meka nu sia nye kuxi oa? Míakpɔ ŋuɖoɖoa nɛ ɖe du. Etsɔ va yia, woke yɔm ke eye woto nam bena míado go. Ŋkekea nye gbe alo? O, gake meɖo la sɔgbe nyuie hafi ayi teƒe ma míave do go. Mele nɔ be nanɔ dzi tsim o. Meke susu bena mele vava go. Aleke nàte ŋu wɔ susu sia? Nyemate ŋu da ɖe dziwò gbeɖe o ɖe. Hee ɖekakpui sia dze eme. Mebiɔ Mawu bena ɣeyiɣi ka nèle mɔ ɖe ge? Nu ti kɔ nɔ be nanɔ te kpɔ ma. Nenye bena medzi ŋutɔ hã. Nɔ te. Azɔ agblɔe na ele didim be yeaɖe ma. Nyemagblɔe able oa, meto nɛ be neɖe asi le nu eye wòlɔ̃ ɖe edzi. Ekema meɖu sɔe. Ele wɔ ge, edo ŋugbe nam be yeayɔ o. Eti kɔ nam be manɔ te. Mele didim bena manye srɔ̃ le eƒe agbe me. Wò ŋutɔ bu nu siwo adzɔ le nu siawo katã megbe ɖa. Akpe. Nu ka tae nèwɔ nyametsotso ma? Nya ka nègblɔ? Ɖem la. Aleke nàte ŋu gblɔ yakame ƒe nya ma ɖo? Nu ka tae manɔ te kpɔ ame aɖe si meɖo seselelãme aɖeke na o? Game mekpɔ su o ye. Nenye be gamea sua, aɖe kuku ɖe nye lɔlɔ̃a ta. Nu ka tae nanɔ te kpɔ ɣeyiɣi ma bena neva? Nne meka. Mele nɔ be woanɔ veve sem ɖe nu sia tɔ. Nu si dim nèlia mate ŋu vɛ mo. Mía kple wò ƒe dzunɔnɔa. Tsa akpa nàɖe susu ma dzo le wò tawo me. Melɔ̃ wò nya gbɔ. Mègana be mava tsri wò nya gbɔ o. Ƒu du! Nenye be ŋdɔkutsua dze le o ɖoa. Ŋdɔkutsu medzena nenye be wòtri wokli o. Ƒu du! Nenye bena nèkpɔ ewoa dzea. Nu ka wònye? Nyawlawla ka ŋkume wònye? Fi kae wole? Wodzii le afi sia. Bubua woƒlee le afi sia. Gɔmedzedze kple nuwuwua afi siae. Nɔnye, nu ka wònye gblɔm wole? Inugwata. Fi kae nèle eye nu kae nènye? Esrɔ̃wo hafi wova wɔ anyigba sia. Ekema nyateƒe wònye bena adzetɔe nènyea? Ekene. Ekema nèdo dzi kplɔ ɖo nye le nye tsɛsi ma? Ɛ̃, mekpɔ kple yakame fiavi ma. Nèkisi nɛ, nèle siki nɛ, gake mèkisi na nyea zi ɖeka teti kpɔ o. Gake egbea mekpɔ eye nèvɛ ɖo tɔ ma me eye nèbu zi. Mekpɔ nu sia nu eye mana bena dukɔ katã woase nya sia. Mekpɔ naneke o. Mate ŋu kpɔ naneke o. Mekpɔ nu sia nu. Oo, mekpɔ, eye meka ɖe nu si mekpɔa dzi. Melé nu sia nu le nye kaƒomɔa dzi eye matsrɔ̃. Mekpɔ naneke o. Ɛ̃, nye mekpɔ naneke o. Ɛ, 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 nye mekpɔ naneke o. Yi aƒeme ŋutsu, nèle dɔ lém. Ɛ, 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 mele dɔ lém. Melé dɔ. Nyemekpɔ naneke o. Ɖe nane dzɔ ɖe Ekene dzia? Míele agbalẽa wɔ ge tso amegã. Oo, etsɔa, nyemeka ɖe edzi bena dɔ ate ŋu nanyo o. Enyo, kuxe meli o. Nya ma nɔ e, xexea. Nenye be nèhiã ma, meli. Kuxi meli o, nàte ŋu nɔ te kpɔm. Megbɔna. Kuxe meli o. Manɔ te ɖe xexea. Ɖekakpui ma, ewɔna dɔ loo. Ɛ̃, kalẽtɔ wònye. Ele abe na nètsaka ene. Mègagblɔ nam be yegale tame bum o loo. Wò ŋutɔ nènyae be nèɖo la yi ŋgɔ. Ŋkeke nenie ya nègbe nu le egbɔ? Ŋkeke ene. Ɖe kpe ɖea, meɖo la tsi dzi o. Ehe, nu sia le tetem ɖe dzinye ale gbegbe eye nyemenya o. Nyemenya le yi tutue maɖe zɔ o. Nya kae nèle didim la gblɔ? Meka nu sia dzi oa? Esime meyi va gblɔe nɛ bena neva, elɔ̃ be yelava. Ẽ, nyɔnu mae nèɖo la ɖea ƒe gbogbo ɖewo nye sia va yi. Eye azɔa, etrɔ le vava ge na wò, eye wòle vi dzi ge nɔ abe ame ene alo ame atɔ̃ ene. Daimɔ, fiadu gã ma ƒe fiavi, eye nye ɖetugbui ɖeka na etoa. Fiavi nyakpɔ aɖe ŋutɔ wònye eye ga le esi ale gbegbe. Nye meka e, e, menye bena ale ye ga le esia o. Nya ka wònye gblɔm nèle? Ẽ, ewɔ be nègblɔ nya ɖe bena yemeɖo seselelãme nɛ o ɖe. Nènya nu sia, nu sia nu trɔ le ɣeyiɣi sia me. Ẽ, nu siwo ɖeke meɖo la vem o ɖe. Mekpɔ bena gamea su bena. Nàdze nu sia nu gɔme, bena nàkpɔ wò ŋutɔ ɖokuiwò me, eye nàlé alɔ kple daimɔ, eye nàkpɔ ŋutifafa, nànɔ te tamebubu ku ɖe wò agbea ŋu. Enyo wu be nànɔ du sim kplɔ wò gbãdzɛvi adzetɔ ma ɖo. Nyemelɔ̃ yame o. Gake elɔ̃ ale gbegbe. Esia su. Nenye bena ɖetugbui lɔ̃a, enyo be wò ŋutsua nalɔ̃e. Ne lɔlɔ̃ lia, emegbea wò hã nàva lɔ̃e. Mele be nàkpɔ bena yemelɔ̃e o ta nàɖe asi le enu o. Ne mɔnukpɔkpɔ. Ee, nyemenya nya yi magagblɔ na wò o. Enya ɖeka si lia, ekɔ nyi be tso nàdro le nye fiasã me. Nu ka ta? Ee, nye hã meva bena makpe ɖe nuwò loo, xɔlɔ̃nye. Nenema ko wòate ŋui. Yɔe, to nɛ bena yele dim, eye wɔ kisi aɖe nɛ, eye dzi wòadzɔe wòava. Ehã nɔ mɔkpɔkpɔ me bena nàyɔe. Ƒo nu nɛ ne wòava. Nènya nu sia, nyemenya naneke ku ɖe eŋu o. Nu ka tae maɖii? Ne nye wolɔ̃a, make nya xoxo. Ewò ye wolɔ̃. Esia ta wɔ naɖe. Xɔlɔ̃nye, ne nya ɖeke mele asiwò oa, makpe ɖe nuwò. Enyo. Mava va kpɔe. Ɛ̃. Mada ŋewa nɛ. Bye bye. Wò nya dzɔ. Ɛ̃, megblɔe na wò nɔnye. Enu sia nyra ŋutɔ. Enyra ŋutɔ. Nɔnye nu ke nyra. Gake ame nye zi mamlɛ si nèkpɔe ke nɛa? Nyemegaɖo ŋku o. Nyemedi ŋutɔ hã be maɖo ŋku o. Ele abe eƒe nya ma meke afi aɖeke nam o. Alo ɖevi ma nya ɖe madzi la wu eɖokui ɖe ta o. Nyemese egɔme o. Mese nya sia tso eƒe dɔtsɔviwo gbɔ. Ele dɔ lém ŋutɔ. Ɖekoe meyɔ nɔe ma. Eɖo kpe edzi. Afi ka wobe vɛ? Ẽ, nyemenya o. Gake megblɔ na nɔa bena mía katã míava míava kpɔe. O, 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 nɔnye. Meɖo le wɔ nyametsotso sia ɖe nya nu nyɔ ɖe. Nenye be mevɔe nya mele afi ma yi ge. Nèbe nu ka? Ɖekakpui si kuna nɔ, si lɔ̃ nyɔ gbɔ nenema le dɔa me le dzidzim la vae kpɔea? Ẽ, nyemedi o. Nyemedi le afi ma o. Nyemenya nu si te mi le die zi be mayi o. Ha! Nyemese egɔme o. Nu sia mehiã bena nàse eme o, nɔnye. Nyemele yi ge o. Nu ka tae nèle tɔtrɔm nenema? Nya ka wònye gblɔm wòa nèle? Menye tsɔ ko le gbɔ tso dugã mea? Nye mele afi sia xoxo, aleke nàte gblɔ trɔtrɔ be nya nam? Nyemele yi ge o. Miawo ŋutɔ miyi. Nenye bena nèɖo kuxi aɖe ku ɖe enua, mekam o. Ebube. Ewe nye ebubea? Oh, menye o. Enyo. Eh, taflatse nu ka ta nèbia? Eh, nyemenya o gake nèɖi nam ale gbegbe. Eh. Oh, enɔ te. Enyo. Bye bye. Eh, taflatse, ɖe nèlɔ̃ea? Nèbe nu ka? Eh, ɖe nèle dzodzom nenema? Nu ka tae nèle nya siawo katã gblɔm? Menya ame si dzi mele o. Eh, eye nenye be nyea ɖe, ɖe nàte ŋu ɖo to ma? Nu sia mehiã o. Biabia ka nèdi la wɔ nam? Eh, ɖe nàte ŋu ɖo to ma? Nenye bena nyee nye wò ebube si dim nèlea, nàte ɖo to me. Eh, eme, meɖadze o. Nɔnye. Wò nunana, míekpɔe. Wò nunana, míexɔe. Wò gbedoɖa akpɔ ŋuɖoɖo. Anyigba dzi ƒe dzɔdzɔmenuwo siwo míenya. Ati tsitsi be ke siwo dana ku ŋuti. Afi si etsi miana ɖoa, etrɔ va zu tɔsisi, etrɔ zu tɔsisi, etrɔ zu tɔto si míelea. Míawo katã míyɔe be ŋuɖoɖo. Nu ka tae nètri eƒe nya gbɔ? Nu ka tae nèle nu siawo katã wɔm kplem? Nyemele naneke wɔm si ye menɔ te kpɔ o. Nyemeɖo naneke la wɔ kple ame aɖeke o. Nu ka tae nèwɔ nu sia kple eke nɛ? Nu si nèhiã ye nye nu si wole gbe nam. Nenye dzɔdzɔme yeye eye nyea medzɔ tsã va yi. Dzɔdzɔme si tso edzo yeye aɖe si míenɔna bibim ɣesiaɣi me. Nyemate ŋu ɖo naneke ŋutɔ kple o. Te ɖokuiwò ɖa le nunye. Nye tete ɖe aga le kua ana dziku vɔ̃ɖi aɖe si aƒo ɖe miaƒe dukɔa katã dzi. Mawu ɖokuinye. Maɖe nye ŋutɔ nye agbe ɖa nenye be mete ɖokuiwò ɖa le nunye oa. Enyo na wò bena maku tsɔ wu be nanɔ nye zã me alea. Maɖe nye agbe ɖa. Ele be nàmlɔ anyi le wò ʋu makumaku la me. Wòe nye ame tɔxɛ si ye fiɔ le dzidzi. Enu sia domenyinu gã aɖe ŋutɔ ye wònye na wò. Azɔ ele bena maxɔ enu ɖeka ma si kpɔtɔ na wò. Mele kɔ tro ge na nɔwò ame ɖeka si kpɔtɔ na wò eye nɔviwò ame kple dome nɛ elabena woawoea womele veve ɖe nam o. Wòe nye ame si dzi mele o. Emegbea, nawɔ ɖe nu sia nu si meɖo nɔ be nawɔa dzi. Evinya megale alɔ̃ dɔm zã me o. Ele nɔnɔme abena ame si nedro agba kpekpe ɖe ɖe dzime ye wòle kpem ene. Abe vitɔ enea, medzi la kpe ɖe nu. Nu sia tae meva gbɔwò ɖo. Ele be mawɔ nane ale bena makpɔ eƒe nɔnɔmea gbɔ. Aleke míadze egɔme ɖo? Ɛ, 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 biabia sia mele wɔwɔm na ɖokuinye. Mewɔna biabia sia eye nyemenya ŋuɖoɖo nɛ kpɔ gbeɖe o. Ɛ, ɛ, mebiɔna ɖokuinye bena, nu ka wònye mewɔ si na bena enu siwo le dzɔdzɔm? Ɛ, ɛ, ame ka dzie meda vo le eye nu siwo katã wole dzɔdzɔm ɖe dzinye? Baɖa gã aɖe li. Ne nua nye woame etɔ̃a, menyana manɔ eye nu sia eɖo kadede le agbea godo. Yɔ ŋkekea. Ŋkatae Ikemba le nu siwo gɔme wose vɔa dzi ke? Ɖe nàte ŋu nɔ te ɖe akaka ƒe ŋkume be yele ewu gea? Nu sia nu si ye Iguemba do ŋugbe be yeawɔa, eɖo la wɔe, gake mewɔe o, edoe movidzɔdzɔ me kaka va se ɖe esime ye gamea su. Ŋukpe si Igeba doa mewɔ ɖe edzi o. Ewɔ abe eŋlɔ be nu sie he kuxi siawo va. Ehe viviti ƒe dziɖuɖu va. Iguemba nye Okaka, Okaka ye nye Iguemba. Ɖeka kple sɔsɔea womeli o. Azɔa biae bena menya ŋuɖoɖoa. Etoa, efiana akpavi. Nenema kea etɔ ma ate ŋu nyi akpaviwo nyuie. Azɔ ɖe ŋuɖoɖoa ye nye aoa? Nègblɔ bena nèna eme kɔ nam bena wole gbɔgblɔm be mele ŋuɖoɖo dzi na nu si me kɔ nam vɔa. Vɔa le nyateƒe mea, nyemenya nya si gblɔm nèle o. Enu yi le vevi ɖe nyi bena nèɖo la trɔ gbugbɔ gadzi. Nu ka enyea? Gblɔe nam, aleke nèfɔ ɖo? Mefɔ nyuie, eye wò ya ɖe? Nye hã mefɔ. Medo taflatse ku ɖe nu sia nu si nedzɔ le mi kple ahiãviwoa domea ta. O, nu sia kuxi meli o. Ɖe míate ŋu ŋlɔ be nu sia dzi le nye dzɔm elabena nèva kpɔm le aƒe sia me egbea. Ɖe susu aɖe lia? Wò nya dzɔ. Ɖe nèɖo nane aɖua? Ao, nuɖuɖu aɖeke meli o, meɖɔ ƒo. Menyo bena dɔ la nɔ wuwum didi ɖo o. Ele nɔ be nàɖu nane. Mègawɔe ɖi o. Mawɔ supa vivi aɖe na wò, adzɔ dzi na wò ale gbegbe. Wò ya ɖe mɔ nam ne mawɔe na wò. Ela do dzidzɔ na wò ale gbegbe. O, mègatsi dzi o, nènyaa? Dɔtsɔviwo le aƒea me, nuɖalawo li, nenye be mehiã naɖea, wola wɔe nam. Nya kae ma nèle gbɔgblɔm nam? Nuɖaɖa? Ele abe ɖetugbui xɔasi abe nye ene. Aɖe nɔ eye nase vivi. Megati di o mawɔe na wò. Ɖe woƒo nu ƒo wo ŋutɔ ne sia? Ee, meƒo nu o. Ee, ɖekoe wonɔna gbɔngbɔn eye wonɔna aƒa dom ga ɖe me. Ɖekoe wonɔna xɔxlɔ̃ ɖe eɖokui dzi. Enu sia menye nu gbalo o. Ee, míkplɔe yi amakpedalawo gbɔ gake ee, wowɔ tsã womegblɔ nya ɖeke o. Ee, ebena naneke meli si awɔ. Eye ame aɖeke megblɔ na mi bena gbɔgbɔme be nye nye nya sia. O, nye nye menya be wokpe ame aɖewo woadzra ale ɖeke o. Mekpɔ be edo dzidzɔ na wòe. Oo, melɔ̃e, melɔ̃e ale gbegbe, edo dzidzɔ nam. Nye ŋutɔ hã meɖo ŋku nya sia dzi. Wogblɔna bena, ɖetugbui si maɖa nyuie na srɔ̃a oa, meɖona asixɔxɔ aɖeke le atsua ƒo o. Ɛ̃, ye koe nye ma nyateƒee. Nu ka tae nèlɔ̃ nye anyigba nenema? O, tsã ɖe. Medi bena wò ŋutɔ nàgblɔe nam. Ɛ̃, mate ŋu lɔ̃ nu sia o. Melɔ̃ abe nɔvinye. Nyemenye nɔviwò o ɖe. Fiavie nye hã menye tso Ogbara ƒe fiaɖuƒea, si dzra nɔe ƒe agbea kple wò. Ɛ̃, taflatse mègayi emɔ sia dzi o. Ne sia míavo. Nyateƒea? Nèdi be míatrɔ do goe kea? O, enyoe. Ɛ, nu ka tae nèbe yemele nu ɖu ge o? Medi bena manɔ wò kpɔm nàɖu nua. Alo wò nuɖuɖua medo dzidzɔ na wòa? Ah! Ɛ, fi kae nèyi ƒe gbogbo siawo katã? Eye le nu siawo katã megbea? Nyateƒee. Gake. Ɛ, gake. Gake naneke o. Nu ka nèkpɔ mɔ nam bena nye fiavia mawɔ? Ekema egbe nu le Mandy gbɔ be magaɖi kea? Nyemenya nu si nele dzɔdzɔm ɖe edzi o. Gake enya si nele nu me nɛa ekoe nye be yele diamond lɔm. Menya. Menya bena ɣeyiɣi sia la va va. Enya sia megblɔnɛ na Nandji ɣesiaɣi gake mesenɛ nam o. Aleke wòate ŋu se tame ɖe nu alea? Menyo o ɖe. Nu ka wònye le dzɔdzɔm ɖe dziwò? Ɛ̃, eta koe le nye ɖuwom kɔa? Kpɔ ɖa loo. Aleke wòe nèkpɔe be míawɔ nu sia ɖo? Nyemable oa, mekpɔ bena ee, diamond ma edze nɛ. Nu ka? Nu kae nye nu si adzɔ ɖe dziwò? Medze na nu si nedzɔ ɖe dziwò ya o ɖe. Eɖe fu ale gbegbe. Nyemeka ɖe edzi o. Ɛ̃, ye ma, ɛ̃, nye ŋutɔ meka ɖe edzi. Etɔ me vie wònye eye ye wɔ nu sia kple ɖetugbui ma dzetɔe. Ɛ̃, woe, mia kpli ye. Akpe nɔ kaka ɖe nu sia nu ta. Ame nyui aɖee nènye. Edo dzidzɔ nam be nèko nu. Nu ke nye kuxia? Eʋua mele dzo xɔm o. Aleke? Míewɔ ɖe sia ɖe mele dzo xɔm o. Mikpɔe nyuia? Míewɔ míaƒe ŋutete mele dzo xɔm o. Eʋua mele dzo xɔm o. Azɔa, nu ka wɔ ge mele? Nyemedi bena mawɔ aʋa ɖeke o. Míaƒo nu emegbe ne sia. Medi be mada alɔ̃ fifi lae. Bye. Ziɖoɖui, ziɖoɖui mase nu. Nesusui bena nye me mele didim la sia. Ne tsɔ, nenye be meva mi medra ma ɖoa miakpɔ. Nu ka wònye? Nènya, wogbe be yewomatsɔ ʋu aɖeke ɖo ɖam o. Nu sia ƒe tame mele bubum. Ɖewomahiã mele alɔ dzi nɛ o, nu sia tae. Menye nya mee mele didim la se ɖe nu nɛ o. Gake nènya, zã le dodom loo, nèɖo la dzo. Agblɔe na ɖe nenye be na mewɔ zã le afi sia. Ne nu ke kpɔ madzo. Oh, kuxi aɖeke meli o, wòzɔ. Akpe. Enyo. Nyemenya afi si madɔ alɔ̃ le aƒe gã sia me o. Nyateƒea? Mekpɔ be manɔ dia. Oh, nèdzra ɖo da ɖia? Edo dzidzɔ nam ŋutɔ. Míanɔ. Ewo. Mido aŋe ɖo ɖam. Azɔ meva afi sia, mezɔ mɔ gbogbo sia va mia gbɔ. Mido ŋugbe nam bena yewoana enu sia nu si nele dzɔdzɔm ɖe dzinye kple nye ƒomea dzia, mase eme. Eye Mawuwo mele naneke ɖem fiam o. Azɔ nye toa, wole abena eyivi ƒe go ene. Miƒo nu, mele gbesɔsɔ ase nu sia nu gɔme. Nu sia tae mezɔ mɔ gã sia va mia gbɔ ɖo. Sidzedzea, etso amegãxowo gbɔ. Sidzedzea, etrɔ zu wò. Nunyala Igwemba. Amadze Nenze ƒe vi. Amadzia Nenze. Dzɔdzɔme na Akatakagbo. Akatakagbo. Dzɔdzɔme na Nzoegu. Ekpɔ̃ adaŋu la. Nzoegu. Dzɔdzɔme na Ayagodo. Ayagodo. Dzɔdzɔme na Eze Ebunafɔ. Eze Ebunafɔ. Evi na Ebubedike. Kalẽtɔ gã Ebubedike. Ebubedike, Ebubedike, Ebubedike. Ɔkaka ƒe ʋu. Tsinglini Bavetugã. Kalẽtɔ gã. 21 na Enuguata. Enuguata, ŋkɔ sia va tame nam abena alɔ kɔkɔe si nefa míɔ abe glaçon ene. Enuguata. Nenye bena ŋutsu kple mawuwo wonɔa agbe ɖe dua, nukuku kple numakumakuwo wowɔna ɖeka ɖuna fia. Nenye be ŋutifafa ma dome gblẽa, mawuwo dona dɔmedzoe. Nèdo ŋugbe gake mète ŋu wɔ ɖe edzi o. Ŋugbedodo na naɖea? Ekema nèɖo la xee. Nenye bena ewò ɖo xɔa, nenye be gamea sua, nu siae nye nuwuwua. Ŋugbe kae wònye medo si dzi nyemewɔ ɖo ye wòva nye kuxe nam le egbea me? Ame aɖeke metsi o. Gbã, wodoe eye wòna mɔkpɔkpɔ edola eye eƒo do si nelé be nɛ eye wòna wòle dedienɔnɔ mea. Eye le go ɖe sia ɖe mea, mɔɖeɖe aɖeke meli be wòaku o. Dzinu 90. Dzinu 90 kpata eye ebu evi ma va xɔ nu si nenye tɔnyea. Gake eze blua ezi ɖoɖoe. Afi ka vi fafanya ɖe? Nu kae mewɔ hafi nu sia dzɔ? Ɖe nyemetsɔ bubu si dzea tsɔ na oa? Gake agbagba katã si medzea trɔ zu nugugu. Nya ka esrɔ̃ wòkaka gblɔ? Nu ka? Nya ka wòate ŋu gblɔ? Nu ka ŋutsu si mete le fu dom oa agblɔ? Nu ka wòate ŋu gblɔ esime wònya bena evi si mele dzidzi gea, wotsɔe de ƒodome nam ye? Nya ɖeka si mate ŋu gblɔ na woa, enye bena nenye be tsɔ ŋdi kloklo kua toa, wò didiwo anye ŋugbedodo eye wola kpɔ me vava na wò. Mekã ɖe dzi o. Ame si netrɔna eŋu wòtrɔ zuna tsia, mekã ɖe dzi o. Le wòtri sia mea, aʋa sia dome agblẽ. Nenemae ɔkaka ƒo nu eye ŋutifafa va. Nenema ke ɔkaka gado ŋugbe be yeatsɔ naɖe na. Nenye bena wodzi ɖevi aɖe si mewɔna dzuka ɖe oa, egɔme koe nye bena Mawu wɔ adã ɖo lãme nɛ sie viɖeviɖea eva ɖenɛ tona. Abe ale si míaŋlɔ be míaƒe drɔ̃e siwo míeku ene, abe aɖi si trɔna ketekemi enea. Metsɔ bubu na Ezebul oa, ame kuku si nedzɔ le ame gbagbewo dome. Inu Guata ƒe fia bubutɔ. Wo nyatiɔa, wo nyatiɔa, woblu nye toa me. Gake mekpɔ xixe si nele dzo bim na ye xɔlɔ. Nu kae ame gbagbe aɖe ate ŋu gblɔ na yeƒe Mawu si neɖoea bena yeɖo enya mamlɛa si megblɔ tso teƒe vovovo ame 90 sɔŋ siwo ɖo vɔvɔ̃, siwo nye adelã sesẽwo, si mekplɔ va nye aƒe me kple atiglinyitu gã ɖeka si mekplɔ tso ave me, ekpɔ̃ sesẽ siwo ɖo ŋusẽ nyuie, ame eve siwo nɔna nunye, nu si nena be konɔawo dzena si ŋutsu sugbɔa, mewɔ avu sɔgbɔ kple nye alɔ siawo be manya nu si nele nua gɔmea. Eƒe gbogbo ɖewo nye sia va yi, alo mekpɔ nye ŋutetea? Ɛ̃, nèwɔe. Azɔa nu ka wòle be magawɔ? Nenye bena metrɔ yi nye fiasã mea, mele nane biɔ ge o, eye nàwɔ ɖe edzi. Ekema nenye bena kuxewo katã wova le nye akpa dzia, azɔa ŋutifafa hã ate ŋu va. Ele ko abena nètsɔ eha tsɔ le kɔgudu me kplɔm bena netrɔ zu ekpe dzi yeanɔ anyi ɖo ene. Esia nye nane si ame aɖeke ŋutɔ mete senɛ gɔme o. Ele ko abe nye nye ekpe si dzi wole mɔ kpɔm be yewoanɔ anyi ɖo ene. Mate ŋu kpe ɖe mia ŋu, gake mele vɔvɔ̃m be mimava wɔ ɖe ŋugbedodoa dzi o. Bubutɔ, taflatse míawɔe. Ŋugbedodo ɖe sia ɖea, míɖo la wɔ ɖe edzi. Vɔsa ka tututu wòle bena mawɔ? Le woawo ŋutɔ gbɔwòa ɖe, ŋugbedodo kae nèdi be yeawɔ gbã? Enyo, nu sia nu me ke mese egɔme. Ekpɔ̃ sesẽ 50 ƒe ta mele gbesɔsɔ atsɔe tsɔ na. Eye nyemedi bena ame aɖeke ƒe agbe wòatsi eme o. Eʋu ƒe vɔsa aɖeke si woawɔa, mehiã o. Vɔsa si wɔ ge mielea, anye kpekpeɖeŋu aɖe na miaƒe dua. Aʋa si nawɔa, eye la nye sie nàdia. Mese wò nya me. Ẽ, mese nyuie. Nenemae ŋugbedodoa ƒe eme le. Okaka kple etɔnɔgã be ɖetugbivia dome ma. Ku ɖe nye tsɔtɔ ƒe nyawo gbɔgblɔ nua, ŋugbe kae medo? Enye okaka ŋugbe kae medo? Ɖeka kple sɔsɔea wova ame eve. Ẽ, le edzɔdzɔme ƒe nyawo nua, enye nye okaka. Eye e, enye nye okakɛ. Eye meɖo teƒe le dziŋkusi kple anyigba dzi. Eye nye nusesewoa wota mɔ aɖe nam. Emɔzɔzɔ si dzi meɖo la zɔ le. Miwɔ tsiatsiã ne miatu doa. Wòda le aƒedoa me ƒe ɖetugbui nyakpɔa, ele mɔkpɔkpɔ me na nu si mahe va hafi ye matrɔ zu ame tiatia ɖeka si dim mele be manye. Gake afi ma nyemenyɔ o. Nu ka wònye metia? Nu si nele afi ma eye nye nu si evia awɔ. Ale be toa be drɔ̃ewo akpɔ emevava. Azã eve me. Eye woyɔ dzidzɔkpɔkpɔ. Nunanawo kple nu xɔasiwo siwo be ŋugbewo do le yia fɔ. Nenemae wòkaka ƒo nu. Azɔ vɔsa Levi nya ɖe nu ka wòanye? Nenye be gamea sua, nu sia nu le yi ge nyuie. Eye gakamee ɣeyiɣi nyuie ma le vava ge. Amegbetɔ le agbea nya be gbe ɖeka yele kuku ge. Gake mate ŋu nya nu si anyigba dzra ɖo da ɖi nɛ kpɔ gbeɖe o, agbe alo eku mo. Nenye be wò nyawo katã wole teƒea, nu sia tae tɔgbuiwò yaya ɖi ɖo. Enyo, bubu ɖe sia ɖe na wò. Ɣeyiɣi nenie ŋugbedodoa wɔ? Ŋkeke gbogbo aɖewo gale mɔdzi gbɔna. Ele bena miade dzi. Enua le ŋusẽ ge na ame ɖe sia ɖe. Eye neva va eme bena ame aɖe te megbea, yi nugoa ta ƒe dɔmedzoe ava edzi. Le dɔmedzoewo katã megbea, nu siawo ate ŋu va eme le tɔsisi woame adrewo katã nu. Alɔlele ƒe planiwo woava eme eye vidzĩwo woatso aƒe. Ɖevi nyakpɔwo tso ihe Mosi. Ye ma egbɔna, egbɔna, egbɔna. Meke gbɔna. Yi afɔ. Gbe ɖe. Tɔgbuiawoa womegatsro o. Nèwɔ ŋugbedodo aɖewo da ɖi. Ɖe nèŋlɔ be nu siawoa? Medo ŋugbe bena mawɔ ɖe wò nyametsotso dzi. Mawɔ Izebel ƒe dzidzi ɖe sia ɖe dzi. Gake ku ɖe etawò, ame makumaku si nènyea, nyemate ŋu tsɔ vinye nɔ nàɖe kpɔ gbeɖe o. Ɖe wò nu yiwo gblɔe fia mese be gbeɖea? Eye mesia? Ẽ, ye ma. Ame bubua, wokpla nɛ ye. Eye nu si nènya, ele mewò. Tagbɔkuku mekplɔna ame yina nu nyui aɖeke gbɔ o. Nenye bena nèdi bena yeadze nunya, ele be nànyae do ŋgɔ bena anyigba ɖe dzie nèle. Eye ame aɖewo le anyigba sia. Ŋusẽwo le anyigba sia dzi. Efia si nènyea, mate ŋu trɔ wò didiwo o. Mate ŋu trɔ wò didinya o. Asixɔxɔ gbalo wònye na wò. Ele be nàdze eme. Enu yi meɖoa ye ko wɔ ge mele. Mele biabia ɖeke wɔ ge nam o. Enu yi megblɔa ye na wɔ. Enu yi megblɔ eye na wò eye biabia si mewɔ na wò eye nue naɖo. Enye nye Mawu na tɔsisi amadro si ne le kɔƒe sia me eye esime neva bia ame na wò. Azɔa, nenye be mebia wòa, neɖo la tsɔe nam eye nebia ame na wò esime bia wòa neɖo la nam. Gbe ɖe. Ele be nàɖo tom nyuie esime vinye tsi zi ɖeka. Meɖo ɖoɖo aɖewo nɛ eye evinye ye. Eye nye ame ɖeka si ava ɖɔli nenye bena nyemeli oa. Eye nye teƒenye nɔla. Eye le gbesɔsɔ akplɔ du sia le go aɖe kpekpe me. Eye ame si nènyea, ame makumakue nènye. Nenye bena evinye va le du kple woa, nu ka wònye le dzɔdzɔ ge ɖe nye kple fiadu sia dzi? Aleke nèle mɔ kpɔm nam be enu sia wòava eme ɖo? Nèle eyɔ ge bena ye srɔ̃ alo meɖadzea? Eye nàɖo tsumi ɖe sia ɖe ɖe edzi. Nenye bena evinye le gbesɔsɔ anɔ du kple woa, egɔme nye bena nye dzɔdzɔme atsrɔ̃ alo mekpɔ nya si gblɔm melea? Ame makumakue nènye eye evinyea nye ame kuku. Aleke nàte kpɔ mɔ nam bena matsɔ evinye nɔ nàɖe? Aleke nàte mame ava nɔ nya sia gblɔ nam? Evinye tsɔtsɔ na wòa mave eme kpɔ gbeɖe o. Enu sia anye vodada gã kekeake si mawɔ. Medo ŋugbe nɔ be nu sia mavem o. Gbeɖe o, mavem o. Ɔ kaka, tɔbɔsu si negbe be mase nu oa, eye kplɔna ŋkuku ɖo yina ɖe yɔdome. Wɔ nu sia nu si nèdzia. Meke do aɖixɔ esime nèdzi wo ɖetugbivia, ɖetugbivi ɖeka na wò eye nèyi edzi le nunye fiam ale gbegbe. Nu ka ta? Nèdze agbagba tu asaŋu gã aɖe ɖe míaƒe kɔƒea me. Ɔfɔ. Azɔa gamea su nɔ bena nàku. Nyemaɖe mɔ nɔ bena nànɔ nye nu fiam alea o. Nyemaɖe mɔ nɔ bena nàfiɔ nu nye ke o. Gamea su nɔ bena. Ao! Mawue menye eye viwòe mate ŋu nye nenye be míagblɔea? Esime nèva gbɔnye nèva biam ame na wò, meɖe nu sia nu me nɔ abe nu makumaku ene. Ao! Esime meva gbɔ meva xɔ nu yi ne tɔnya nèdi la gbe, mate ŋu vem o. Ao, gbeɖe nu sia mate ŋu vem o. Ao! Azɔa nèho aʋa ɖe nunye. Neva yɔ amewo va be woava gblẽ donyeme. Ao! Ao! Le ŋkeke siwo ava mea, Mawu aɖe li si wɔ xexe sia eye Mawu sia eƒe nuwoa wovana eme ya koe. Naneke menyena gblegble o. Nu sia nu yina nyuie kpakplii eye Mawu sia egbɔna. Oh, wow, nu sia nyo ale gbegbe. Oh, kunu vi aɖe makpɔ la. Oh, baby dzɔ nam. Oh, esi woyɔna be agbe. Ke ma, nyateƒe wònyea? Nu siwo katã sẽm menɔna kuna ɖe nuwòa, nyateƒe wonyea? Aleke nàte mamɛ? Me, menye nu yi susum nèlia ye o. Mègamamɛ na be yeakplɔ nya ɖeke nam o, elabena nyemele dziwò xɔ ge ase o. Taflatse, se nu sia gɔme nam. Nu ka wònye gblɔm nèle nam? Agbe ka be nya wònye nèdzi la gblɔ? Kpɔ ɖokuiwò dzi. Enyae megblɔ na wò, mese egɔme nègale biabia wɔm nam aa? Nàte ŋu wɔ nu sia nu si nèdzia. Mele wò lɔ̃ ge kpɔ gbeɖe o. Naneke meli na wò o, si ana bena ela lɔ̃ wò nya gbɔ o. Nu ɖeka yi wòle be nawɔa, ye nyi be nàmia wò nu. Esu, esu, esu. Ɛ̃, esu nenema. Obina, nu siwo katã mesena nyateƒe wonye, ke ma azɔa, esu nenema. Esu nenema abe ale yi nègblɔe ene. Ewò ɖevi dzadzɛ, fiavi ɖemanyala, mele ɖeke nyam le eme o. Gake nenye be nèbe yeawɔe yi ŋgɔa, matsrɔ̃ wò, meta nu na wò. Teƒea edidi, gake mɔzɔzɔa medidi na ame si nele Ezeboloa ƒe kpɔkplɔ te o. Meve kpɔ atsala mɔ. Eƒo nu abe ŋutsu ene. Eƒo nu le gbɔgbɔ ƒe nyatiwo nu. Eye mekpɔ nyagã tsitsi ame etɔ̃ ɖe. Ee, nyagã tsitsi woame etɔ̃a, wobe ɖeke? Woƒo nu eye mese nya sia nya. Ee, mese nya sia nya si wogblɔa. Nu ka ŋutɔ tutu wòle be mawɔ? Metsɔ nu sia nu tsɔ nɛ, gake azɔa egbe nu le gbɔnye. Eye ame kɔkɔe aɖe tɔ wònye, hedo ʋu na ame mamlɛawo katã. Eye ele be woagblẽ eƒe dzadzɛnyenyea dome. Eye nye safli si dzi nàto atsɔ ʋu mɔ si dzi nèle be yeamɔ. Ɖeke mele nu sia wɔ ge ɖo o. Nye ɖo la trɔ va gbɔnye hafi eŋu ava lé wò tri. Nya kae nèdi la gblɔ? Nenye be nèwɔ nu sia, makpɔ egbɔ bena nu sia nu ayi ɖe ɖoɖoa nu eye nàgblẽ dome nɛ. Nu ka wònye gblɔm nèle nam? Nu kae nye nu sia biam nèle tso gbɔnye? Aleke nàte bia nu sia nu ɖo? Nu ka tae nàbia nu sia tso gbɔnye? Nyemele gbesɔsɔ nɛ o. Nu ka tae nèle aƒa dom nenema? Nèle nye kpɔkplɔ te. Tinkpakpa kple atia wotsana kae? Menya nya sia. Ewòe nye dzɔtɔ na Iyafɔ, eye ele bena mazã wò, elabena ŋugbe si wodoa wò ɖo la wɔ ɖe edzi. Atsalamɔ bia nya tɔgbiwo eye nu sia nu me kɔ bena ŋusẽtɔ gã ye afɔa. Etrɔ dzɔ ame aɖe si trɔ nyɔnu ƒe nɔnɔme eye ɖetugbui sia egogo. Ebe esime ɖetugbia anɔ ŋutiwòa, mate ŋu trɔ ɖo kadede kple nyɔnu bubu kpɔ gbeɖe o. Ee, nenye be nyɔnua gogo ma, ee, ame aɖe gogo me, ee, ŋkeke aɖewo koe nye sia, mado. Ee, gake nyemate ŋu o, elabe medze sii. Medze sii nyuie. Ee, nèka ɖe edzia? Enyo, gake ele be nàtrɔ bu tame nyuie. Ee, la mado ye la. Ee, gake ame aɖeke megali o, elabe medze si nyuie. Lododo aɖe gblɔ bena ame aɖeke mate ŋu tsi te atso ati ɖe sia ɖe le ave me o. Ɣeyiɣi si me wòatso amewoa, tutu gbã atrɔ tɔ dzedze. Ɖe nènya ɖetugbui sie edziwò le ƒoƒom na le ɣeyiɣi sia mea? Nena bena wò dzi le ƒoƒom nɛa, nànya bena eye nye kuxea, elabena nya si mesea, enya si Ataramɔ gblɔa, ebe ana be wò dzi anɔ ƒoƒom nɛ bena dzɔdzɔme ye wònye eva ɖe dɔdeasi sia ta. Enye ɖetugbui yeye aɖe si gbɔna agbewò me ɖo gea, eye ana bena wò dzi aku ɖe enu kakatsɔ yi ɖaa. Asa, ɛ̃, ɛ̃, Asa Miri. Ame ka wònye? Diamond. Azɔa menye. Azɔa menya enya sia nya. Yeƒe ŋkɔa ɖe? Yeƒe ŋkɔe nye Diamond. Etso Ozurumba ƒe fiaɖuƒea. Ozurumba fiadua. Dzata sesẽ aɖe le kplɔm. Gake ɖetugbia, nyemekpɔe o. Nyemekpɔ ɖetugbui o. Mekpɔ toa kpakple yeƒe fiaviwo. Ɖetugbia ya mele woa dome o. Mate ŋu ƒo nu. Gake ɖetugbia ya, nyemeti le kpɔm o. Nyemekpɔe o. Tɔgbe ƒe ŋku taflatse na wò. Wɔ asamiri tɔ hã kpɔ. Ye ma. Mekpɔe eye ewɔ abe mieɖu fetui. Mele dzidzɔ kpɔm ɖe mia ŋu o eye yeƒe dɔmedzoe ɖe mia nua ahe gbegblẽ sɔgbɔ va eye ele bena miafa dzi nɛ. Eɖo kukuawo kpakple makumakuawo ƒe ŋusẽ le eɖokui me. Eye ele bena miafa dzi nɛ. Nu sia koe le miawɔ. Azɔ nu ka wɔ ge mi le fifi lae? Megblɔe nui lia, ye koe nye miafa dzi nɛ. Miafa dzi nɛa? Ã, enyo. Aleke miawɔ afa dzi nɛ? Nyateƒee, enya yi nègblɔ nam ku ɖe woame evea nua? Nyateƒee. Kema nya ka wogblɔ? Meka ɖe edzi bena ele nyateƒea to ge nɔ zi ɖeka alo? Ee, ele gblɔgblɔm nam bena enu yi kpɔm melea mele eme o. Gake nye ŋutɔ mekpɔ gba kple nye ŋkuwo. Eye le nu siawo katã megbea, etrɔ le toto nam bena esu nenema. Dze eme, dze eme, mese wo nɔnɔmea gɔme. Menya nu yi me tom nèle. Taflatse. Nyemenya ale yi tutu mele nu sia wɔ ge ɖo o. Egbe nu le gbɔnye. Enyo nenema. It's okay. Nu kae le dzɔdzɔm ɖe dziwò? Naneke o. Nu yi medzia koe nye be nàɖe asi ɖe nunye. Nyemenya nu si nele dzɔdzɔm ɖe dziwò. Ɛɛ, nu si na be nèdo dziku eye nèhlɔ̃ ŋkume nenema o. Nèɖo la gblɔe na ame. Ɛɛ, gblɔe nam mase, makpe ɖe nuwò. Nyemele gbesɔsɔ agblɔ nya aɖeke na ame aɖeke o. Dzo ɖa le gbɔnye. Ame aɖe le wò dim. Nyemele gbesɔsɔ akpɔ ame aɖeke o. Fiaviwo bina ye wònye. Aleke nàte ŋu ama nu sia? Meke wònye tɔ ɖo ɖe afi sia? Ame aɖeke o. Nu ka be alakpa wònye dam nèle nam? Ẽ, menya. Nye ŋutɔ menya. Menya be wòwɔ nu sia kple ke ne. Nènya nyateƒea ku ɖe ŋunye. Atsala mɔa. Gbɔgbɔ̃ ƒe vi. Gbɔgbɔwo katã ƒe nuƒola, tɔgbuiawo ƒe vi, ikukuŋto ƒe vi, anyiebe ƒe tɔgbuiawo vi. Ewò nukpɔla gã ɖe tɔgbuitɔgbuiwo katã bubu na wò. Ewòe nexɔna gbe tso tɔgbuiawo gbɔ hafi ƒona nu eye ame aɖeke mete ŋu sena gɔme o. Nu ka wònye ku wòva kaka nye aƒe me? Eya fe fia si na tɔsisi antre le míaƒe fiadu sia me. Ewò ŋusẽtɔ gã medo gbe na wò. Ewò kalẽtɔ. Ewòe nenye nyɔnu aʋawɔla gã le ɣeyiɣiawo katã me. Ewòe be ve meli o. Ŋutifafa metsɔe va. Lɔlɔ̃ metsɔe va. Bubu metsɔe va. Ame kukuwoa, woaɖi wo ye. Agbetɔwo ƒe nyagblɔgblɔwoa, woto na vo, eye wògblɔ bena yebu yeƒe dzadzɛnyenye. Ewɔ nugbedodo aɖe da ɖi si ye wògbe eda ɖe edzi. Edo ŋugbe aɖe, eɖo la tsɔ naɖe atsɔ na, gake eda ɖe nu sia dzi eye hlɔ̃biabia eƒe ɣeyiɣie nye sia. Egbe ye wònye, menye tsɔ. Yi afɔ. Ewò tɔsisi adre ƒe fia si. Ewò ɖetugbui nyakpɔ kekeake si be fe meli o. Yi afɔ ɖe nèŋlɔ be ŋugbedodo si ye nèwɔ ne kɔƒe sia. Yi afɔ ɖe nèŋlɔ be ale ye nèdo ŋugbe bena yele nana ge fiaduwo katã woakpɔ dzidzɔa. Yi afɔ ɖe nèŋlɔ be bena le do ŋugbe bena ame aɖeke magase veve oa? Ewòe do ŋugbe siawo katã loo. Xixe sia, wotsɔe na nunyanya, míexɔnɛ, numanya, nukplakpla wònye. Fia si si nye mía nɔ, nèdo ŋugbe eye mèdana ɖe edzi gbeɖe o. Wo poison nye tsi si me menɔna. Wodom dɔ eye wodom afɔku. Wogblẽ donyeme eye woxɔ nye ŋutifafa. Ese bluwa, enye ame ɖe si do dɔmedzoe nam eye mewɔ tsɛtsɛ be nyematsɔ kee o. Yafɔ, Yafɔ, ewòe nenyi fia si, fia si nyakpɔ ne mawuawo, tɔsisi adreawo ƒe fia si kalẽtɔ. Alo menye wòe nye fiadu siawo katã ƒe nɔa? Ewòe do ŋugbe. Ewòe trɔ va ŋutilã sia me eye mele wò kpɔm. Míetsɔ kukuɖeɖe, nyateƒe, lɔlɔ̃ kpakple bɔbɔenyenye va wò ŋkume eye míebia wò ŋutifafa. Tsɔ nu siawo ke mí eye nàkpɔ mía ta. Wobi nam eye nye wòbubedike. Eye wòbubedikea, eye nye ame ɖeka. Let's peace. Nyemana nàkpe fu kpɔ gbeɖe o. Medo ŋugbe na wò. Ɛ̃, ɖe mate ŋu kpɔ tsɔa? Eya do dzidzɔ nam ale gbegbe. Melɔ̃ wò ale gbegbe. Zã nyuie na wò nye lɔlɔ̃a. Ɣeyiɣi sesẽwo va ne mele agbetɔ ƒe agbe me. Ɖekakpui sia, nyemeka ɖe edzi be ate ŋu wɔ nu sia gba kplem o. Meɖo nɛ bena míegblɔ nya siawo katã vinye, gake nyemekpɔ eƒe foto o. Gake melé ɖokuinye, tɔnye, enu siawo katã womehiã o. Mate ŋu ɖo ŋku nu sia gake fiavi wònye tso yi afɔ. Enyo ŋutɔ. Ee, enyo ale gbegbe. Edo dzidzɔ nam. Yi afɔ ƒe fiasã mea, wò nu sia nyo. Ee, nu sia tae wòle sesẽm nam bena maxɔ eƒe foto tsɔ va na wò le wò fiasã me. Eye na ɖekakpui Obina ya, nya ka gblɔm ele? Efɔ̃ loo. Enyo, ebuna tame kuna ɖe nunye. Eye nye gba kpli míewɔna plani o. Gake le madzidzimea, mayɔe na wò. Nyawo. Mele agbagba dze ge akplɔ va míaƒe fiasa me le afi sia. Nèka ɖe edzi vinye. Ŋugbedodo wònye na wò nɔnye. Gake mabu tame ku ɖe nu. Abu tame ku ɖe nu ka nu? Nu ka nue nèdzi la bu tamea ku ɖo? Nu sia nu me kɔ le teƒe me, ẽ? Enu sia mehiã bena nàgabu tame ku ɖe naneke nu o. Adodovi aɖe ko ŋutɔ nàtsɔ kplɔe kɔa nu sia nu ayi nyuie. Eye ele be nàɖo tom le nya siawo katã me nàvae kpɔe. Akpe na wò bena nèva teƒe sia. Ɖetugbi nyakpɔ, edzi dzɔm ale gbegbe. Nyemenya nya tutu ye magblɔ o. Nya gã aɖeke mele asinye o. Ewòe metsia. Melɔ̃ wò ale gbegbe. Melɔ̃ wò tsɔ wu. Naneke ŋutɔ meli si matsɔ sɔ kple wò. Ɖe mate ŋu bia wò naɖea? Ɛ̃, bia nu sia nu si nèdia. Medi be nàva ƒo nu kple xɔlɔ̃nya. Nu ka ta? Ehiã ame aɖe be toɖoƒonya le ɣeyiɣi sia me eye meka ɖe edzi bena ewò ko wòanye. Nèka ɖe edzia? Meka ɖe edzi nyuie, nu sia tae meva le nya sia gblɔm na wò. Enyo, nu sia nyo, kuxi aɖeke meli o. Ame ɖe sia ɖe nya bena melɔ̃ ale gbegbe. Le ŋkeke si dzi nu siawo katã woadzɔa, nyemese naneke ŋutɔ gɔme le nye agbea me o. Na yea? Meɖo ŋui be megblɔ na nɔnye bena mele kuxi vovovowo me tom. Eye nu sia nyemete ŋu se egɔme o. Le nuwuwua, meva kpɔe le nye drɔ̃e me eye nu sia edo gloglo ale gbegbe. Mekpɔe bena metsɔ ɖe teƒe ɖeka eye srɔ̃ku aɖe ƒo ɖe dzinye le nu siawo katã megbea. Meva doe dzesi bena kaka. Gbadayi. Eye zã do ale gbegbe. Metsaka le ɖokuinye me. Nyemese naneke ŋutɔ gɔme le nye agbea me o. Eye ɣemaɣi meva nya bena yi afɔ ɖe nye lãme. Yi afɔ ƒe gbɔgbɔ le nye zã. Nyemese nu bliboa ŋutɔ gɔme o. Enye nane si do gloglo ɖom ale gbegbe. Afi sie kuxiwo katã tso. Obinna nye nu si melɔ̃ le nye agbe me tsɔ wu nuwo katã eye nu sia ena bena megbe le ɖekakpui si ŋutɔ nelɔ̃ ma gbɔ. Naneke mekpɔ gblɔ o. Le ɖokuiwò nèsea? Yi afɔ be hlɔ̃. Yi afɔ be hlɔ̃biabia wònye. Medo dɔ ŋutsu si nelɔ̃ le eƒe agbe me tsɔ wu nye agbe katã ƒe lɔlɔ̃a. Nyemeka ɖe edzi bena eke ne la galɔ̃ la gakpɔm o. Oo, meye mɔ. Egale wò lɔ̃m ŋutɔ le ɣeyiɣi sia me. Ele be nàyi nàvɛ kpɔe. Nyemate ŋu susui gbeɖe bena enye wò nu siawo katã o. Nu sia le tetem ɖe dzinye ale gbegbe. Enu sia ame sia ame wɔnɛ. Azɔ nevo. Ɛɛ, azɔ mevo. Eye nye ŋutɔ hã medo dzesi be mevo. Medo taflatse ku ɖe nu sia nu si metsɔ do dɔmedzoe na wò ta. Taflatse na wò. Nu sia menye ƒoƒoe o. Nye kpakple wòa xɔlɔ̃ míenyi tso ɖevime eye naneke mate ŋu ma mía dome o. Nya sia míeŋlɔ be. Mebia ta nyuie na mi kple Obinna ƒe lɔlɔ̃a. Ta nyuie na mi. Elɔ̃ wò ale gbegbe. Nyateƒee. Akpe na wò.